Үтүө күнүнэн! Аан дойду иккис сэриитигэр төһө саха баран кыттыбытын, кинилэр ханна хайдах кыргыспыттарын, туох дьылҕаламмыттарын, онтон ыраах тыылга хаалбыттар бэйэни харыстаммат үлэлэрин туһунан архив докумуоннарыгар олоҕурбут научнай үлэлэри маҥнайгынан үөрэтэн, нэһилиэнньэ киэҥ араҥатыгар таһаарбыт киһинэн историческай наука кандидата Петров Дмитрий Дмитриевич буолар. Бүгүҥҥү күн үрдүк мындаатыттан эргиллэн көрдөххө, кини анал байыаннай үөрэҕэ суох, Кыһыл Армия кэккэтигэр сулууспалаабатах киһи, сүрдээх улахан, ыарахан темаҕа ылсан хорутуулаахтык үлэлээбитэ киһини сөхтөрөр. Бу Дмитрий Дмитриевич төрөөбүт дойдутугар, сахатын норуотугар дириҥ таптала уонна ытыктабыла буолар. Кини 1921 сыллаахха сэтинньи аҕыс күнүгэр Дүпсүн улууһун Баатаҕайыгар Соһолоох диэн сиргэ Дмитрий Андреевич Петров Аксинья Николаевна Гоголева дьиэ кэргэттэригэр төрөөбүтэ. Аҕата эрдэ өлөн, ийэтэ Нам Көбөкөнүгэр Василий Матвеев диэн киһиэхэ кэргэн тахсан барбыта. Онон уол аҕатын аҕатыгар, эһэтигэр Василий Андреевич Петровка, Тииҥ Баһылайга уонна сүрүннээн кини быраатыгар Прокопий Васильевич Петровка Буохайга иитиллибитэ. Прокопий Миитэрэйи үөрэттэрээри Чараҥайга Көстөкүүн Белолюбскай диэн киһиэхэ олохтообут. Чугас дьоно ахталларынан Миитэрэй кинигэни наһаа умсугуйан ааҕар эбит, ордук чуолаан нуучча классиктарын айымньыларын. Ол курдук табаарыстара иллэҥ кэмнэригэр хаамыска, хабылык, дуомат оонньуур буоллахтарына, кини кинигэттэн төбөтүн араарбат эбит. Оҕо сылдьан үөрэппит улуу суруйааччы Александр Сергеевич Пушкин Евгений Онегинин сааһыгар диэри нойосуус өйүттэн ааҕара эбитэ үһү. Чараҥай оскуолатын бүтэрээт, салгыы Дьокуускайга киирэн педучилищены туйгуннук үөрэнэн бүтэрэн 19 сааһыгар учуутал идэтин ылбыт. Үөрэҕин сэрии эрэ иннинэ бүтэрэн, үлэтин төрөөбүт оройуонуттан саҕалаабыт. Аамыынай Чараҥайга, салгыы Найахыга, Курбуһахха, Мүрүгэ оскуола учууталынан, завуһунан уонна директорынан үлэлээбит. Кини оҕо сааһыттан үрдүк үөрэхтээх киһи буолуохтаахпын диэн сыал-сорук туруорунан, үлэлии-үлэлии үөрэнэн, 1948 сыллаахха Дьокуускайдааҕы педагогическай институт историческай отделениетын үөрэнэн бүтэрбитэ уонна ити кэмтэн олоҕун бүтүннүү Платон Алексеевич Ойуунускай төрүттээбит тыл, литература уонна история институтугар үлэлээбитэ. Кинини хаста даҕаны Дьокуускайга Саха государственнай университетыгар үлэҕэ ыҥырбыттарын науканан дьарыктанаары барбатах. Дмитрий Дмитриевич сэрии тематыгар биир күн быһаарынан кэлбэтэҕэ. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр кини доруобуйатын туругунан Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллыбатаҕа. Ол оннугар бэйэтин үөлээннээхтэрин, биир дойдулаахтарын, Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии кэмигэр фроҥҥа геройдуу охсуһууларын, тыылга хорсун үлэлэрин көрдөрүүгэ өйүн-санаатын, олоҕун бүтүннүү анаабыта. Ол курдук, Саха сирэ 1921 1925 сылларга Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр диэн киэҥ теманы үөрэтиигэ анаабыта. Кини 1958 сыллаахха Саха сирин олохтоохторо сэрии кэмнэригэр тыылга хоһууннук үлэлээн, кыайыыны уһансыбыттарын дириҥник үөрэтэн, «Колхозное крестьянство Якутии в годы Великой Отечественной войны» диэн темаҕа диссертациятын ситиһиилээхтик көмүскээн, историческай наука кандидатынан буолбута. Сэрии тематыгар аналлаах үлэлэрэ 1955 сылтан саҕалаан улахан научнай хомуурунньуктарга бэчээттэммиттэрэ. Ол курдук, Саха сирин советскай кэмнээҕи историятыгар ыстатыйалар диэн СССР наукаларын академиятын Саха сиринээҕи филиалын тыл, литература уонна история института бэлэмнээбит 1955 сыллааҕы хомуурунньугар Дмитрий Дмитриевич Саха сирин үлэһиттэрэ Аҕа дойду сэриитин сылларыгар фроҥҥа материальнай көмөлөрө диэн ыстатыйата киирбитэ. Ыстатыйаттан биһиги бүгүн дойдуга буолбут хамсааһыннарга Саха сирин үлэлээн иитиллээччилэрэ үп хомуура буоллун, фроҥҥа аһынан, таҥаһынан көмөлөһүүгэ буоллун сүрдээх активнайдык кыттыбыттарын билэбит. Ол курдук, холобура, Советская Якутия диэн танковар колонналарыгар олохтоохтор күннээҕи хамнастарын 13 күҥҥэ тиийэ биэрэн, барыта 10 мөлүйүөн солкуобайы туттарбыттарыгар. тааҥкалар оҥоһуллан, бастакы Украинскай фроҥҥа фронт байыастарыгар тиэрдиллибиттэрин, 42 сыл сааһыттан солдаттарга бэлэхтэри хомуйан, барыта түөрт поезд эшелоннарыгар толору уган ыыппыттарын, аны Зоем сурутуутугар Саха сирэ атын кыраайдар, уобаластар ортолоругар алтыс миэстэҕэ тахсыбытын. Салгыы «Культурное строительство в Советской Якутии» диэн научнай үлэлэр хомуурунньуктарыгар Дмитрий Дмитриевич сэрии сылларыгар үөрэхтээһин боппуруоһа диэн ыстатыйата киирбитэ. Манна автор сэрии кэмигэр учуутал тиийбэтинэн кадрдары бэлэмнээһин хайдах ыытыллыбытын, тулаайах оҕолорго сэрии, сэриигэ барбыт буойуттар оҕолоругар көмө оҥоһуллубутун, оҕо барыта үөрэниэхтээх диэн сокуон олоххо киириитинэн элбэх оскуола эбии аһыллыбытын, бириэмэ ирдэбилинэн байыаннай үөрэхтээһин киирбитин, историяны, экономическай географияны, конституцияны хаачыстыбалаахтык үөрэтии турбутун, оҕо дьиссипилиинэтин туһунан 1944 сылтан 5 бааллаах үөрэҕи сыаналааһы киирбитин, эмиэ ити 1944 сыллаахха буолбут үөрэхтээһин мунньаҕар икки улахан боппуруос көрүллүбүтүн, оҕолору нууччалыы дуу, эбэтэр сахалыы дуу үөрэтиэххэ диэн уонна аҕыйах ахсааннаах норуоттар оҕолорун үөрэтии хайдах барбытын туһунан суруйар. Салгыы историк-учуонай быһыытынан үлэлэрэ Якутская АССР в период Великой Отечественной войны Советского Союза диэн үлэтэ 1963 сыллаахха Москва куоракка тахсыбыт Саха АССР историятын үһүс томугар киирбитэ. Во имя Победы якутяне на фронтах Великой Отечественной войны Советского Союза, якутяне на озере Ильмень, фронтовая печать о воинах из Якутии, вспоминают ветераны үлэлэрэ кинигэ буолан бэчээттэммиттэрэ. Ити кэмнэргэ сэрии тематын үөрэтии үгүс ыарахаттардааҕа, ол эбэтэр адьас киэҥ эйгэҕэ кэпсэммэт сабыылаах темалар бааллара. Холобур, норуоттары күүс өттүнэн көһөрүүнү, сыылкаҕа ыытыыны, сутааһыны, хоргуйууну, өлүүнү-сүтүүнү суруйуу бобуллара. Бары ыарахаттары, мэһэйдэри көрсөн, Дмитрий Дмитриевич сүүһүнэн армия, дивизия, полкалар докумуоннарын дойду элбэх архивтарыгар хасыһан, сэрии биирдиилээн кыттыылаахтарын кытта сирэй көрсөн, кэпсэтэн, суруйсан, Саха сирин Аҕа дойду сэриитигэр кыттыытын туһунан биир кэлим история оҥорбута. Дмитрий Дмитриевич кыргыс хонуутугар геройдуу охтубут, тураҕа суох сүппүт буойуннар докумуоннарын булууга, кинилэр сырдык ааттарын тилиннэриигэ, наҕараадаларын ирдэһэн дьонноругар туттарыыга сүҥкэн үлэни оҥорбута. Үгүстэр ити докумуоннарга олоҕуран чэпчэтиилэри туһаналларын ситиспитэ. Военнай уонна оборона архивтарыгар сыралаах үлэ түмүгэр «Вклад народов Якутии в дело Победы в 1941-45 годах» диэн үс томнаах докумуоннар уонна материаллар хомуурунньуктарын бэлэмнээн 1968-83 сылларга таһааттарбыта. Дмитрий Дмитриевич киэҥ уонна дириҥ чинчийиилэри оҥорон «Якутия. Годы Великой Отечественной войны» диэн икки чаастаах кинигэтэ Ийэ дойду саамай ыарахан уонна кутталлаах кэмигэр Саха сирин дьоно фроҥҥа хайдахтаах курдук хорсуннук сэриилэспиттэрин докумуоннарга олоҕуран суруллубут үлэтэ 1979-1992 сылларга бэчээттэммиттэрэ. Онтон ааҕааччылар киэҥ биһирэбиллэрин ылбыт солдаттар суруктара 1968-1970 сылларга бэчээттэммиттэрэ. Дмитрий Дмитриевич элбэх архивтарга үлэлээн Николай Алексеевич Кондаков, Николай Савич Степановка, Алексей Афанасьевич Мироновка Советскай Союз Геройун, онтон Михаил Михайлович Стрекаловскайга саха дьонуттан маҥнайгынан Россия Геройа үрдүк ааттары иҥэриигэ улахан өҥөлөөх. Үйэтитии тематыгар Дмитрий Дмитриевич үлэлэрэ сүҥкэннэр. Кини быһаччы кыттыытынан уонна кыһамньытынан Ильмень күөлгэ өлбүт Саха сирин буойуннарыгар памятник туруоруллубута. Манна даҕатан эттэххэ, кини биир дойдулааҕа поэт Сергей Степанович Васильев-Борогонскай үс төгүл Ильмень күөлгэ тиийэ сылдьан, 1967 сыллаахха Ытык Ильмень балладаны суруйбута. Бу баллада тута кэриэтэ нуучча тылыгар тылбаастанан хаһыаттарга бэчээттэммитэ, кинигэ буолан тахсыбыта. Онтон 1969 сыллаахха от ыйын икки күнүгэр Саха СССР Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан государственнай бириэмийэ лауреата буолбута. Манна даҕатан эттэххэ, бу айымньыга олоҕуран Мамонт кыыл аһыытыгар Саха сирин историятын көрдөрөр сэдэх бэлэх оҥоһуллубута, симфония, балет суруллубута, киинэ уһуллубута. Саха суруйааччыларыттан поэт Сергей Васильев аатынан Бүтүн Россиятааҕы Васильевскай ааҕыылар Россия таһымыгар аан маҥнай 2009-ка Новгород сиригэр Ильмень үрдүгэр турар Борисово бөһүөлэккэ, иккис ааҕыылар 2013-кэ Старай Руссаҕа, 2015-кэ Улуу Новгородка уонна 2017-ҕэ Санкт-Петербург куоракка булуталаабыттара. Дмитрий Дмитриевич Аҕа дойду сэриитин туһунан үлэлэрин үгүс историк-учуонайдар, байыаннай начальниктар үрдүктүк сыаналыыллара, кинини улахан авторитетынан ааҕаллара. Гражданскай историк эрээри байыаннай историяны аһары үчүгэйдик билэрин сөҕөллөрө. Ол туоһутунан 1981 сыллаахха 60 сааһын бэлиэтиир юбилейыгар Советскай Союз маршала Иван Баграмян бэйэтин эҕэрдэ телеграмматыгар «Знаю вас как вдумчивого исследователя боевого и трудового подвига трудящихся Якутии Великой Отечественной войне» диэн суруйан турар. Быйыл Дмитрий Дмитриевич сүүс сылыгар анаан ананан Дмитрий Петров диэн кинигэ айар кинигэ кыһатын «Выдающиеся люди республика» сериятыгар 300 ахсаанынан бэчээтинэн таҕыста. Кинигэттэн ааҕааччы Дмитрий Дмитриевич олоҕун, научнай үлэтин эрэ туһунан буолбакка, кинини киһи быһыытынан эйэҕэс кэргэн, улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын, кыһалҕалаахха кыаммакка ис сүрэҕиттэн көмөлөһөр үтүө санаалаах киһи быһыытынан билиэҕэ. Дмитрий Дмитриевич төрөөбүт-үөскээбит, биһигин ыйаабыт Баатаҕайын нэһилиэгин орто оскуолата үөрэҕэр үрдүк ситиһиилээх, холобур буолар бэрээдэктээх, бастыҥ общественник үөрэнээччигэ нэһилиэк дьаһалтатыттан Петров Дмитрий Дмитриевич аатынан стипендияны аныыр туһунан дьаһала 1996 сыл сэтинньи 21 күнүгэр тахсан, күн бүгүн кини аатынан барыта 25 оҕо стипендиат үрдүк аатын сүктэ. Онон историческай наука кандидата, Россия наукатын академиятын Сибирдээҕи отделениетын үтүөлээх ветерана, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Дмитрий Дмитриевич Петров сырдык аата ааттана турар үгүс эдэр дьоҥҥо холобур буолар. Болҕомтоҕут иһин махтал.